Nah. Alhamdulillah, semeton Lombok Girang, baru kita nyampe di Dusun Greneng, Dusun Greneng, Bayan. Menurut informasi, warga sebagian besar dari Greneng Sakra Timur yang trans ke Bayan. Araq lagu ni bemen. Muni ke meno araq uni mah. Live, live. Gubuk apa arane? Gubuk Greneng. Yo, angkat berangkat Sakra Timur. Greneng, Greneng. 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 Bahasa udah pada bahasa Greneng ni. Alom begitu. Bayu sih tawuran ya. No. Bahasa Greneng. Tawuran. Nah, iya. Pade ongkat bikin Greneng tu Sakra Timur. No, mbe melaiq tie ni. Mbe melaiq tie. Ah, ini ngerti bahasa men. Jangan lupa subscribe-nya ya. Guys, jangan lupa. Jangan lupa subscribe-nya, bro. Live, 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 live. Like, like, like. Live YouTube. Live ini YouTube di Lombok Girang. Lombok Girang mana? Oh, iya nih. Ah, iya. Mantep ya. Hah? Oh, iya. Ternyata sudah ditunggu-tunggu kita ini, guys. Jangan lupa subscribe. Kita akan mulai. Pade ongkat bahasa pakai Greneng Sakra Timur. Apa? Subscribe. Oke guys, ini teman-teman dari Temu Karya Puntland hari ini seragam barunya. Oh, semaiq ne pade ongkat bikin itu. Perang anu baru keliru dia, pada pas gati ongkat bikin Greneng. Peng, berembe ampe salin. Luar biasa. Jari, kuang pupur. Kuang pupur. Temu Karya. Ndeq taoq nemu ngendang beleq saq nuno ya. Jam 17, jam 5. Jam 5. Jam 5. Pira wan jaran jam 6 ane. Jam 6 wah. Rara. Baru nyampe nih, baru nyampe.